Un reflekshon promé ku bo kòk tei. E kualidat di un hende di bon karakter. E ta un hende íntegro. Hende íntrego no mester tin miedu. Hende ku sigur ta sigui mal kaminda lo pasa bèrgwensa. E ta un hende ku ningun hende no por mustra dede riba dje. Sigur e no ta un hende bobo ku ta trose bèrdat. E ta un hende honesto, pasó preferibel pober i honesto ku riku i deshonesto. E ta rekto, rektitut ta su guia. Pero falsedat ta destrukshon di hende falsu. Finalmente, su echonan ta papia pa nan mes. Hende perverso ta kosechá fruta di su mes echonan, pero esei ta konta pa e bon hende tambe. Na su frutanan lo bo rekonosé su karakter.